Hai semuanya, aku Desi dan hari ini aku bakal unboxing albumnya kesayangan aku, BTS. Ini aku udah gak sabar banget karena aku udah ikutan PO ini dari Januari waktu mereka umumin ready PO, dan aku ikutan PO dan baru kemarin nyampainya tanggal 7 Maret 2020. Dan seperti yang udah kalian lihat, itu gede banget, gede ini, dan aku deg-degan banget karena aku harus nunggu hari ini buat buka karena kemarin udah malam, karena aku emang mau buka. Aku bikin video YouTube gitu, oke langsung buka aja. Wow, Bismillahirrahmanirrahim.
Amin dong, amin. Dadah. Morahe.